noksa salao bak ra·na namnika, bilonge namnikani gimin. Ia noksako sala, iakode acrylic rongko, acrylic color-ko jakkalemna chinga iko sala. Bang·a aro gipin gipinrang donga, indiba angade ia mingsasan sala, ia Nomil Namdatako salatjok. Indakemna ia an·ching A·chik me·chikrang an·chingni ganding chindingko dongma agdangjok. Bang·batan dingtang dingtang gipin jatrangni jatni ganako galemna, jatni ganding chindingko gale, gipin biapniko, gipin a·songniko an·chingara mikron nibata. Inaha ia jatni nitoaniko an·chingni gunkode an·ching dakmanta ganachi, ia an·chingni duk kadu reka, indake mending bikachiha an·chingko jatni nimna an·chingko a·ita ma·sita. Inaha angade iako sala, me·chikni nitoaniara jatni ganding chinding ong·a ine. Ia acrylic rongko jakkala chinga, acrylic painting-ko. Indakemna ia canvas board-o chinga sala. Indakemna iade maming miksonganide dongja. Indakoba ia jatni ganding chindingko gimatani gimin, na·ching A·chik me·chikrang dal·e ra·jani giminsa nitoako iara express ka·e, manderangna express ka·a nitoaniko. Jedakode A·chik jatrangara gana gonggen, simsaken an·chingni gangipa chinggipana nirok simsaken. Inaha iakode salaia, maming miksonganide dongja. Bera mitela.